Isaiah 53. Yaxayas 53. Cov neeg sawv daws teb hais tias, Leej twg yuav ntseeg tej uas peb tau hais? Leej twg yuav pom hais tias tej no uas yog tus Tswv txhais tes ua? Twb yog tus Tswv pom zoo kom nws tus tub txib loj hlob ib yam tsob ntoo uas dhau cag tuaj tawm ntawm thaj av qhuav. Nws lub cev ntaj ntsug tsis zoo nraug, peb thiaj tsis nyiam nws. Nws tsis muaj ib qho zoo txaus nyiam, peb thiaj tsis ntshaw nws. Peb saib tsis taus nws thiab muab nws tso pov tseg. Nws raug kev txom nyem thiab nyias raws txoj kev mob. Tsis muaj leej twg yuav tig saib nws. Peb tsis quav ntsej nws ib yam li nws tsis tsim txiaj dab tsi li. Tiam sis nws ris peb txoj kev txom nyem thiab ris peb tej kev mob kev nkeeg. Txawm yog nws pab peb npaum li ntawd los peb tseem hais tias, qhov uas nws raug kev txom nyem twb yog Vajtswv rau txim rau nws. Twb yog vim peb txoj kev txhaum, nws thiaj raug ntaus nqaij ntuag ntshav nrog. Twb yog vim tej kev phem uas peb ua, nws thiaj raug nplawm. Qhov uas nws raug txim txom nyem ntsuav yog pab kom peb nyob kaj siab lug. Nws raug nplawm twb yog kom peb tej kev mob kev nkeeg zoo. Peb txhua tus zoo li tej yaj uas yuam kev lawm. Peb sawv daws nyias mus nyias ib txoj kev raws li nyias lub siab nyiam. Tiam sis tus Tswv muab peb lub txim uas tsim nyog peb tsaug rau rau nws ris. Nws raug tsim txom thiab nws ntxhov siab kawg. Tiam sis nws muaj lub siab mos siab muag, nws tsis hais ib los li. Nws zoo li ib yam li tus yaj uas luag cab mus tua, thiab zoo li ib yam li tus yaj uas luag tab tom muab txiav plaub los nws twb tsis quaj ib suab li. Nws raug ntes, raug tsim txom thiab raug coj mus tua pov tseg, los tsis muaj leej twg quav ntsej nws li. Twb yog vim peb sawv daws lub txim nws thiaj raug tua. Txawm yog nws yeej tsis tau ua ib qho txhaum, thiab nws lub qhov ncauj yeej tsis tau hais ib lo lus dag li, los lawv cia li muab nws coj mus faus nrog cov neeg txhaum, thiab faus rau hauv tus txiv neej uas nplua nuj lub qhov ntxa. Tus Tswv hais tias, Kuv yeej pom zoo cia nws raug kev txom nyem. Nws tuag theej tau neeg lub txim thiab zam tau neeg lub txim. Yog li ntawd nws yuav pom nws tej xeeb ntxwv. Nws yuav muaj sia ntev thiab nws yuav ua kom tej hauj lwm tiav. Nws yuav rov muaj kev zoo siab dua ntxiv. Nws yuav paub hais tias txoj kev txom nyem uas nws yuav raug tsis nkim nws lub zog. Kuv tus tub txib ncaj ncees uas kuv txaus siab yuav ris coob leej ntau tus lub txim. Vim tej uas nws ua ntawd, kuv thiaj zam lawv lub txim. Yog li ntawd, kuv yuav pub koob meej rau nws. Nws yuav tau nrog cov neeg uas tus loj thiab tus muaj hwj chim nyob. Nws txaus siab tso nws txoj sia tseg. Nws los nrog cov neeg txhaum nyob, nws ris lawv sawv daws lub txim thiab thov tus Tswv zam lawv lub txim.